Tokdet hole to. Tokdet hole নহ'ব ko. এইফালে এনেকে দি আহিব লাগিব। চাবিটো এইফালে বনাব লাগিব, এইফালে বনাব নালাগে। Lake langhe alang abang kali dei. Lake pu bi alang abang atong mang la. Ladak pen. Mane sir, laso a-culvert abang ke ahormu hadak do nanglang ho. Akar dok lo. Ata kot SDO kot? Sir. Kali, ladak, ladak causeway. Causeway, causeway. Oh, exactly. পানী মানে ইয়াৰ ডাউন হ'ব, পানীটো। হয়, হয়, হয়। ইটো লেভেলতে হওক, লাগিলে অলপ ডাউন হওক, কিন্তু বস্তুটো কি কৰিব লাগে, ছাইডত কি কৰিব লাগে, RCC কৰিব লাগে। RCC net wall কৰি দিব লাগে, যাতে এনেকে ভাঙি নাযায়, হয়নে? চাওক না, এইখিনি অলপমান জেগাহে, কিমান হয়, 50, 100 মিটাৰ হ'ব, হয়। লওকচোন, নোট কৰি। আৰু লগতে এটা আকৌ কালভাৰ এটা ইয়াত এড কৰি দিয়ক। Box culvert lo bangda chok bong. Box culvert lo bangda po. Bang dam bang po. Lo lip so do tante. Ya, chok lo lagi. Than di dade lo. Mathori pe hai, tore to. Halaso box abang ke dorkar ko. Ne ake joy si bikok lo. Aso ne pudulo, halaso culvert, aso culvert elong le bi dak middle along le bi lo. Oh, hala lo pute. Bata ka bahile hoi. Nang laso ahut engineer kali der pon itu mana khang nai mat guna. Ko ne ta halaso ke bang achar ni jadi nang le. Nang koi ke de. Sorry, sudah tiga tu. Yola demand aphan hai. Lake thekpitlo, konat ma keklem nangji demand ta chakpitlo ki. Apnang ate long abang ke la bali kuari teman bhara pidun en ma pahin la. Lake amena si chok. Pen aphi abang ke. Lo aphi la humni abang ke bang nang te. Long ke competition ta bibom lo. Kita ko ukho jaga tu pura. আমি যে ইয়ালৈকে কিবা কৰিব পাৰি নেকি, সেইটো চাব। যদি এইটো যদি মানে এনেকে ধৰণৰ অলপ আগতে কোৱাৰ নিচিনাকে, কিবা কৰিব পাৰিলে ভাল। অ। Lake, ina ko ko hala, department, pasi pasal ina ko ko ama. Basically kangton dinglen ni de ji, kami na kangrai adim ba. Oh. Na spark pachok sa dak hai. Spark le pista. Dinglen len spark do mati. Do do. Jadi spark system. Kali putih lake bang bom pu lake. Bang bom lo. Lama lake pus nang tong bom le. Tong bom lo sa. Hapu pan ke koi bom pulang te. Hapu ke longle long bom lo. Rongkhang asor, Doramla longle nang cherai la. Kavar jongsi longthom, jongsi tiar pipon pulo tangte, ladak permanent solution longponji. Labang ke nelitum ta theklonglo, lasi laso aphuthak nelitum authority aphan pupo. Pen to dak pen DC pen hai chingkilo. Lasi alang pen kachingki ateng abang ke disaster management pulote quick action abang nangji. Lasi prapjin pen engineer atum abang laso report abang pidap tani. Lasi pen ta, ya, atum madan thanlo. Prapjin pen laso akam kapachun ponji aphan abang ke, nelitum ta authority pen CM Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak state government matani ta So jate sar pu jate yan bosu mo aphi lason dokok purita non lason kesung bak hude nangpo lason alam ke bak ke puri pon dopo. Pen ladak dak pu kali nangtum chini non he nangtum Kopili aroi pen Kanglum pen hadak Dak Bosti Cheng Cheng Bil kadokave ta lahai heri lo, lahai dolo, tipi bang laso kesung dolo. Lasi lahai bang to dak DC pen chingvaisi ta disaster management pen hadak kerap nangji alam abangke non thon lam muplo pibomlo. Lapen lason thaksi hadak kenangji ason abangke engineer atum pen chingvaisi pipi si tovar kaheno ma, delong kaheno ma abangke mane dak ason thaksi mane prabling pen laso alangtum keklem ponji aphan a-preparation abang klemsi DC aphan pisi disaster management pen pita ba akaprek aphan pen pita ke teyari aphansi itum bor-i pon nangpo, kedo nangpo pusi aphan pachon. Neli homosti Doramla pen ladak Inghin Abi polling center angkang along. Non malom arve kejang, hamhe pin pen arve kejang ajok Karbi Langpi Hydro Project along pen lang ketho kadokave pen ajok dak nirat aso lo, Rongphelang tangho, Kharupindha tangho, Tharve Bi arat atum kachehelar atovar abang mitpet pu abirta arjulongsi nelitum CEM sir, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir sitame neliphan nangpingkhatlo, nangli humri damoi pu nangtoilo. Kadokave alam pen ajok nelitum MLA sir aphan ta chibirtalo. Ilitum kachinghon nei 20 nong Baithalangso MLA sir Rupsing Teron sir ta neli dungsi dolo. Lapen DC madam aphan ta nelitum chingkilonglo, disaster management pen prapjin pen labangso initiative kedeng ponji aphan. Lapen PWD department officer, SDO atum aphan ta nangchehangsi lahai adim nanglanglo. Longthom, pradhan ke Longthom adim abang pute ladak abang box culvert kebonai vek nangji adim lo. Ladak box culvert le ilitum bonai unlo pulote labang permanent solution po. Kedamtang ahut tame la neli vang pen amatsi kabor-i abang dolo. Setame disaster management ahut laso ahut abang fund avedetlo pu amatsi nelitum longdundetlo. Non iboi abang kelongdunji aphan setame nelitum kadokave MLA sir, CEM sir lapen DC madam ta alam chak chipilo. Nelitum la disaster management pen labangso atovar box culvert van pen permanent solution kevanji aphansi nelitum bor-i. Labangso Karbi Langpi a-dam ketho pen ajoksi lapuson akesung kepho nanglo. Sitame labangso a-dam ketho mate labangso Karbi Langpi Hydroelectric Project atum pen lahaihui akesung kerap pu angthek pini arni an thekpon longle lang. Labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pudampo? Labang ke hydro project atum an alam abang ke ilitum state government atumsi correspondent lo. State government atum pipi alam chak tong aphrang pen kachetok, lamdon kachetok, MoU kachetok alam kedun nelitum abang pute la chinidundelang. Ta mo aphrang abang nangli kaningje ason ilitum kadokave tardip rapet pulote kopine ason a-solution ba angthek kone kopine kerap avarsai do pulote ilitum patibok nang. Laso alam chak ke nanglitum aphan nangchipilo, aro ilitum sitame la hydro project laso scheme aphuthak pen ilitum Karbi Anglong arat abatai batai kesung nang. Laso kesung ahut nangkerapdunji aphan ante state government aphan sitame through local MLA akehai pen chenglok ilitum CEM sir akehai nanglitum pherangke kadokave ilitum hamphang aso kadokave hamphang kedo-an ilitum arat atum sitame ilitum bor-i rapet pulote chunji bon pusi neli ningthe. Ke ilitum kadokave chinilo kedamtang tu phone phone dokok ilitum dak arve kejang pen ajok West Karbi Anglong ke along along pon lang ketri pen kakesung pu nanglo lapen lake kechengsi pu kali. Pong he ne chinije dak abang ke apor pen pohu dokok titi. Lasi non dak ke Baithalangso area lo, Doramla area ta, kedamtang laso lang kethe pen don kepho do pusi pini abang ke dak local MDC lo EM lo, lang pen itum pini dak vanglo, theklonglo ladak itum kopi pinon ephrang ke.